Ndumiwe bosi. Sikari kwambie. Kaji umwana mikora kazarao. Hawezi na kama mimi niko mama yake anaanza kunambia maneno mengi. Rasu si umusheri wa papa wao. Nipiga nikonesha. Nipiga nikonesha. Au ni juu, nipiga nikonesha. Sasa vile nitaku. Murundi kazi wewe kwa tandere. Je ndaba neza ho. Kandi nakura benu je no kubera mama wawe. Kandi navyo biri no mu ngiro. Akavutuba ko. Ijoka nyama penda. Tutu acha tutu. Tugende. Dusubire inyuma ujya mungu yangaye. We mani wowe uriyemera wewe. Ujya dusubire ndamukubite. Ndamuhereza indero kugira na papa waza kuvuga ati vraiment ngo umviriza janti. Wewe aho nataka bani kate mande. Janti rinzi. Hera bakunza nyinshi media kuri mukofori mukubona nasi behind camera tukumuna bobo banshi so bakunza nyinshi ndakura mukuje bivanye naho herere mwaramutse cyangwa bwakeye n'umwanya urabikiganiro so ndabakunda cyane ukuri mugwa mushigikira jewe dada sutwa rero musi dada sutwa narose ahantu hari ikintu cyitwa ubusutwa beze gute uno musi ndazi ahubwo ati ndakwikira nyinshi media mubona nyinshi media arazi A to Z ibintu biko biraba narose ahantu Jesse mvumbura nkubita surprise ahantu hari tutu iyo mvuze tumurazi kari X-ray bamo hamwe na wamusheri sinzi ko mutakara umugore wa Mutama Banderasi ahantu bari rero bisaba ko tugende tugirane tugesho abakoze tugesho nishakode dasutwa bobo nkurikira ahantu numvise hari ubusango hano bari tugende turabe cyangwa X-ray bamo nabone akeneye yirira umwana we njyanana imeze fresh bobo nkurikira abakoze nyinshi gumana nanje mugesho kintu cyitwa show kuko ubwa mbere mwarabonye ukuntu byagenze Shanti atongoza nde Mutama Banderasi ubu numvise amakuru uvuga ati ngo X-ray bamo ngo ari kumwe na Shanti habaye iki Shanti nawe X-ray yarakunze kajya data cyagenze guda cyanke agomba akubite nyamba vuga ati ngo akure ku isani se wiwe so bakwiye kugumana nanje Jesse nkubita umuvumburo nahandi nkuda surprise bobo gumana nanje kandi fata amasana ameze fresh abakunza nyinshi mwira ngaha hano nageze wahabonye papa film hari urababona ni babiri abonye naho baduhaye umugongo nanumwe yoyobegwa X-ray na wa mukobwa mama yangu bobo ingo nta muvumburo nkubita je murazi ko surprise ubu nabaye darasutwa kandi umwamushigikira ndabakunda cyane guma nanje bobo ingo ngo baba takugati ntuzi ukatinya kamera burya abisiya kubiyetse ngo zimya kwacu yizinya turashana somo vumburo ni surprise kumana nanje urumva kumenga ko rashana nayinzi ngo uravyumva ariko surprise Janti hapana tuko mkazi bite Janti unaona X-ray bosi naho geti na kimwe Janti wowe yo bite umbe ndakubwire bige sikari kwambie rudia tena hapa kwanza likonesha au ni juu mimi niko mkazi Jendi mukazi kwemeza tugende kwa papa wawe ndakubere mama wawe nyene ndabikubwire rero arakini bosi sikari kwambie kaji umwana mikora kazarao hawezi na kama mimi niko mama yake anaanza kunambia maneno mengi rasu si umusheri wa papa wao nipiga nikonesha au ni juu nipiga nikonesha sasa vile nitaku murundi kazi wewe kwa tandere. je ndaba neza ho kandi nakura benu je no kubera mama wawe kandi navyo biri no mu ngiro umukozi jewe ndaba neza kwanza je ko mashallah je ndi umuntu w'umukozi indaya mbaye akazi papa wawe yankunze bosi mimi niko mkazi babu bosi tutepe sasa sikari kwambie mimi niyeshimeni kwa mama yako ushasikia mubahe tena mufate ndakubita ushasikia mimi niko mama yako tena vizuri sana naba bako ananiaminia akanda rakwiza anagukunda kisha kunya madawa hivi nishakunya madawa gani mimi dawa gani mimi kamera mafeki kwanza namukobwa nyitabia reguyo kubera hivi baba yako anampenda na yeye ananipenda ushasikia ananuka tamki sawa nije vuko nasema kwangu mimi ibiri mama wawe boss ona nice deka kumbonera none nice umvenda kubwira none nawe makamera wayazanye gute na kuri ubundi ntimisha koda dasuto niwe twabitangwa kandi urazi kandi wambye ati ngo ndakora komana babaje nakubira ibintu nkibi nawe sivyo ntunyibagize nawe yari karagutukasha boss akuna ariko aranuka ngo kuri papa wiwe papa warankunda nje ndamukunda none ikibazo kiri he ufite
ikibazo nyabaki Ona mwanamkini chambe tujengere tuko tujengere ahubwo mariage ahubwo nabwira ko ari wankeneye ahubwo nabwiye ko ari wankeneye ndabimenye tutu ona nitaga tena sana yagutongoje Unagasha yobona baby nkiyi avuga ati kweli babangu kweli anipeleke baby kama ile obora na mimi nitizame gisini mbwira yagutongoje sino kuntongoza ahubwo ningena karantuka novuga ko ariko arantongereza mbwira ko nkene ndabimenye mubwire unibisho arajaniramo umwana nase akuna naenda sawa amwana ikizi imbere yaze rero basi bafu muja muri Saudi kurondera ubuzima muri Saudi mwemeze mutamanyu ibitabi nawe uracanye tabwo abantu amango n'umusheri wiwe akana gato babanje afise umuhererezi wacu nangana na wewe angana jewe nangana na wewe nibimuranda kwemeze ubu nyene ngo manyere kwa papa wawe wowe usizo wasanga muri pompora tugere dupomporane neza unabibona mama umviriza banzurinde shanti gumanga ini alcohol iko nakunywa hii shanti banzuze umviriza umwana mugira ati ko nakazara usanga none nimero yayikuye kwati ukijidanganya na nani unaenda kule Kule kwa mzee wangu. Hapana uri kuramponera. Jana mu telefone manager ibiganiro vya banderasi n'uyu mwana ni indaya y'umukobwa. Indaya kazi bandindaya papa wawe tugende. Banzuze mbwira uyu yakwiye nimero yawe kugira kurondere wewe. Sinzi abwo sagaye yose wiwe. Sagaye mwibye sawa. Usanga nawe aragukunda. Yani muona wake mnanizanganya. Lowi Marse numusi wo gutambagurika nejo aguze kwambara guri. Nejo mbere wanashima n'igitenge nzo kwambara pano nazo wayakimwe. Kandi mwashobesheje n'ibisa. Ashibisa ejo uzobibona. Nivunja kichwa hapa. Kwanza je usiga afise imvugo y'igipatro. Sivugana n'izindaya. None wandonde kuziko ndindaya. Je naje kuyanikiza. Naje kuyanikiza. Kandi koma kwa mazika. Abandi babihanikiza. Abo ngiye kurondera papa wawe na mama wawe ndamubwire. Papa nje na mama wanje. Cyangwa warabari acagutwe narabari umbwiye tugende kwa banderasi ndamwemeze neza ndamwereke yuko nice ukiende na kukata mshahara wewe usuta wako simunanisikiriza makofi mwanamke tugende ndamwemeze kubera aragayana genda janti subiri kwanza banze mshahara kumukata ni wewe zako yarira lakini siku nionea kiganiro tutazi cyane jewe muri ko muramponera je Ikimuchereke ya mahera nakantu gatoyi cyane kuri jewe. Wona wo yamukata ndashaka kuyamuhereza nkayagwiza na gatanu. Jewe ni modoka yiwe nayibonye hajya. Tugende ngo ndaguhereze lift. Tugende ngo lift ndagude pose muhiri wanyu hama ikiganiro uzokibona mu nyuma turi kumena papa wawe tugende. Tugenda muhereze lift. Tugende ngo waguhere lift. Mama nitizame vizuri. Muhere hasi yambaye magaze. Amahera yonyene fise esha ni mana yo mwijiri wandanye impezagira twende sababa twende bosi mimi naenda nishakwenda dasutu hapana jamani je mureke kumbonera njoo twende nioneshe kama mimi staniagi neza fai akuna vitu sia bizima kama nione reka ndamwumve ingo kama sio mtumishi wangu la chini yonkoresha mbwira ko none reka twumvikane bukebuke kanda gusabikira none wewe wamukundiye iki banderasi Ico namukunda nije ndakizi kandi si ngombwa ko ushaka kumenya wowe uri umwana wiwanje yona nuso kuvuga ico ndagukubita ikidaje nuko Kaenda mbimba lakini ndabizi ndaguhaye indwi imwe uzoze mu bugende bwa papa na ona we sikia mwanamke ni bilisi twatawe kuvuga na buke ninge nadugi jijwi sinza aho bivuye saa 6 yi we nimba ari inzara nimba ari iki kwanza uko dini gani mimi niko nanja na mimi unasalimu dini gani mimi umuravye urabaza Yesu ko mukatolika mimi dini yangu kwa baba yako tunasali naye twende ushakuwa muislamu muislamu tu ya naenda dadasutwa naenda baba tugende misha kwenda dasutwa akinifukuza abakunza yishe barayibona baba njoo twende sha baba njoo twende okay sitaki ifanya basi baba njoo twende na kibazo ona utamupiga jati baba kwanza mimi baba nitampiga mitrastani yake hivi mimi nasaraga sa unabiyua lakini baba kwa saraga mama yangu
Ona, hapana. Tutu unamuyoma kwa kibiru atakuroga. Garuka ndakwereke. Alizira tutu biachi. Unamuyoma mzee wako wewe ndakupiga. Tena usogeze na mimi. Mungu wangu. Janti ndabareka jewe ndaza kubareka Mungu wangu. Tutu mwache upige nani? Ushakurira ndabibona. Baba twende. Mama misha kwanza nasaba kanyiruka na mjomvugi. Tutu acha tutu. Tugende. Abakunda channel yiwe kugira subscribe na share na comment yeka tugende kwa mtama banderasi. Babako kinyamependana. Zinyakane. Ujya Mungu kwirarangaye. Owe banturindire nawe ndakubaze kwanze ngo tube turagenda nawe ko tweguyibana ndakubaze none nawe bereka dusubiremo banderasi yawe wamukondeye. Nawe ujya emwe numujene w'umutama akora kazi fresh. Atabangariye bako urabonye disire ikuni nka jera urakadadaso vraiment arusha ndakubwira arusha n'abasore igihombo asha umve ndakuvuga abasore bajya arazi kunyonga fresh gusa kweri dusubira inyuma ujya Mungu yangaye ndamwereke ko mani wowe uriyemera wewe ujya wowe ndamukubite ndamuhereza indero kugira na papa waza kuvuga ati vraiment ngo umviriza janti wewe aho nataka banikate mande janti rinzi rinde nakubwire bazurinde ndakubwire urazi cyambere urazi mahera baducaho nyine kigana bavuga ati baragipostinze baduca se nkani miri ayambere uraza kuyama honye ikituza kwa sindi kuza kubaza kugira ikintu kimwe se kanti mire namera makeyi uravyumva ndayaguha nugira ikibazo acha kibazo cy'amahera niko murambore aho kwasha ugende haya ushwane muvunzane Janti acha sikuwe aho janti apa mutama bandetse ndakwa ngo nije nagutwaye witwara itwara bakingo tugende gusa wewe bako murabibona urabaka misi namakosa janti niachire kwanza dance mama muze mama niache siche kabanderasi murabibona mimi bakivunjana banderasi mutama usinambe ngo timi niko na makosa Mungu wangu baba si mnaviona niambie sasa vizuri nikwambie vizuri hapa niambie vizuri maneno tunyukuna nichamba paro ebana ulimara wangu ko hivi sitaki kuongea na sinenda sasa mwende kwa mimi ananirudisha sinyere kugenda nkene usigure neza impamvu vyeje ko ndi maraya papa wawe yankunza abona ko ndi maraya waramuhaye nawe cyarage rero umviriza icarage ndakusigurire neza ushaka ko ndakusigurire usigurire reka ndaguhinte nkumva ko asigura ibintu bidafadika tori intebe isi daimoni icara akubwire kuri maraya waramuhaye isi daimoni arakini misimo bandera susiniroge misimo ikigerageza sawa cyongegezo nawe wacikwegeye anakunja hindi mataka ngafana kwanza ona mimi sikunyaga soda umwiki kunya viva nuwa marura ni bara amsteri wa jewe nuwa msteri inzoga ya brarudi usima jari bona bobo zimshaka mimi jewe nuwa inzoga ya brarudi acha zimshaka mimi boss si tuko mukazi jewe nuwa inzoga ibiri furo turi mukazi ini pepe mukazi nabo boss ni pembeni je na inzoga ibiri furo mfungo uva nani bavuga gute kaudere kapombe kana ntikembo sawa ndagutahura ndagutora nta marururanwa niyo mpamvu reka ndagusigurira icambere nakubwiye ati sinyeneye mawasiliano na babangu we nice munaona ahani kuba mimi nimemureka kasi nimbakurukanye acha kumviona njui au ni njui mimi janti twende basi sasa baranionea ndabareka je umbona ubwire bobo akana tangu sasa wao ukora janti mwacho janti bobo imunga ranzi agona atinya gusa nice mimi simo ndabacha agona niwe wamfira ku bunyene je mimi ndakwereke unyereke Mungu abiwa kono kurapigana mwanangu lakini kweli abiwa kono kurapigana ambie wakoro kurapigana bakira bora zimisha kamera hii sana na ingine siku usizira ikigani mimi yana sina shanti acha kwanza wabusaje na shanti oya reka ndamwereke kuna kuzirike ndakuzirike wasi wasabita kufunga sakamba funga baba yako ifiki yuri kurampiga mke wake sasa hivi simwenda bigenda gute uragiye mwashire reka yana
wewe una nguvu za Janti mungu mje ndabareka je ni muntu. Isle ibi yache kwa. Muoneshe kama mimi sitaki kukani. Unaonesha je unatanga nguvu za kupigana na mimi. Muri kuri basi. Yawe nukuri. Erega umugaragayana. Ara wakugaye. Aragana cyane kwe. Ni andekura ndamukubita. Ndamukubita. Ahubwo no kujya namenye kwizo. Mweje ndabareka. Ndamukubita bwo nanzi. Barabona kuni washakofya. Nanzi nukuri ko ndamukubita nice nubibona uko. Ivi president Lumicash yende gusa ndekura arabibona. Bwaundi urumubiri ru. Ese mwache basi yana. Yanda pizza. Wallahi ora. Makanyo nikange. Ita bobora nikange yawe ariko rakira kange. Ro to turagura je nawe kura. Ona mama na mtoto ose. Yana. Sana sindakupiga. Jadi vita wazima siku. Mupigane sita mpigane. Pigana. Isla hivi ache Mungu wangu. Nonde mose. Janti. Yana. Janti. Mungu ndabareka. Tumada kukuita kudahani imbwa bikuru. Mwanamke uko unapiga mwanamke mbele ya kamera kweli. Director mkubwa kama wewe. Viache basi. Ashirifi. Bora nenda nafasi mko mnaye. Janti tukwambie kitu kimoja. Mungu wangu. Sasa usimupige. Ujuna neshimu kiniona. Ushasikia kwa jumi siko sawa yako mimi niko mama yako. Na si tugende. Yani shetani. Tugende ndamwereke cyo. Nice bata. Tukiza atapiga wewe twende. Tutu. Twende sasa nimuoneshe mimi. Hakuna isha mnaniona mimi na ngubangwa mumorera. Twende nimuoneshe mimi. Udada stop utaniponzaga. Twende nimuoneshe mimi. Tutu hapa usinipige fimbo. Guys twende nimuoneshe mimi nani. Twende. Bata kipost tena vizuri sana. Mimi ya kwa subscribe ndabakunda cyane. Mimi niko dada sutwa. Tugende. We mtoto ko msazi. Twende. Janti. Ndarahura n'abakobwa mama yangu. Tugende. Banderasa kukurogaga we. Ameniroga. Aja guhaye umuti mama yangu. Baba zimya kamera nawe bari kugufotora ibisusu. Zimya kamera. Dumiwe.